Merhaba arkadaşlar. Bu derste School Management Software isimli programın debug ve analizini yapıp reverse yöntemiyle kısıtlanmış tüm fonksiyonlarını açıp tam sürüm hale getireceğiz. Programı bu adresten indirebilirsiniz. Sonrasında programı normal bir şekilde kuralım. Programı kurduktan sonra yine programla beraber gelen klasör içerisindeki uygulamaları da kurmalısınız. Bunlar veri tabanı için gereklidir. Şimdi programı çalıştıralım. Bize yönetici olarak açmamızı söylüyor. Sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır diyelim. Bu program ne işe yarıyor? Bu program bir okul yönetim yazılımı sistemine yönlendiriyor. Bu yazılımın amacı okulların ve eğitim kurumlarının idari süreçlerini dijital ortamda kolaylaştırmak ve verimliliği arttırmaktır. Öğrenci ve personel kayıtları gibi pek çok işlemi sistem üzerinden yürütür. Programı ilk açtığımızda hata mesajı, anahtar isteyen bölüm, deneme sürümü olduğu belirten metin ve uyarıları kontrol edelim. İlk açılışta yönetici olarak açmamızı söylüyor. Yönetici olarak programı çalıştırdıktan sonra bizden bir anahtar istiyor. Şimdi programın kurulu olduğu dizine gidelim. Ve programın ana dosyasını yani sm.exe'yi diye ile açalım. Program 32 bitlik .NET ile hazırlanmış bir yazılım ve herhangi bir koruması yok. Bunun için önce dnspy 32 biti yönetici olarak çalıştıralım. Sonrasında dosya aç deyip programın ana dosyasını sm.exe'yi açalım. Şimdi entry point'e yani giriş noktasına gitmek amacıyla en üst bölümdeki main bölümüne tıklayalım. Burası uygulamanın çalışması için ana form bölümüdür. Şimdi buradaki form main MDI'ye tıklayalım. Ardından sol taraftaki bu fonksiyonu yine form main MDI aynı fonksiyonu açalım. Ve load bölümüne tıklayalım. Burası ilk modüldür. Şimdi aşağıya doğru indiğimizde burası check license expire lisans anahtarını kontrol ediyor. Şimdi bu fonksiyonu analiz etmek amacıyla bu satıra
bir breakpoint ekleyelim. Sonrasında debugger'ı başlatıp tamam diyelim. Şimdi satır satır ilerleyip programı satır satır çalıştırmak amacıyla F10 tuşlayalım. Burada deneme sürüm kontrol ediliyor. İlerleyelim. Bu satır üzerine geldiğimizde tekrar F10 ile tuşlayalım. Ve programı çalıştırdığımızda bize anahtar girmemiz gereken diyalog penceresini açıyor. Bu geldiğimiz satır programı reverse etmek için güzel bir bölümdür. Şimdi breakpoint eklediğimiz satırdaki check license'a tıklayalım. Ve burası lisans anahtarının doğruluğunun yapıldığı bölüm. Şimdi burada debugger'ı duraklatalım. Buradaki kontrol true ve false değerlerine göre doğru anahtar veya yanlış anahtar olup olmadığını belirtiyor. Şimdi burada yanlış anahtar girildiğinde veya her ne anahtar girilirse girilsin onay mesajı almak ve doğru anahtar girilmiş gibi programın tüm fonksiyonlarını kullanabilmek amacıyla devam edelim. Buradaki false değerine sağ tıklayıp iyile talimatlarını düzenleyin diyelim. Şimdi bu kısımda yani iyile talimatları bölümünde ...175. satırda girilen anahtar doğru ise 179. satıra gidiyor. Eğer girilen anahtar yanlış ise 178. satıra gidiyor. Ve oradan da 183. satıra gidiyor ve engelleniyor. 187. satırda false diyor. Şimdi bunu tersine çevirmek için değiştireceğiz. 187. satırdaki değeri ve tamam diyelim. Şimdi bu haliyle yaptığımız düzenlemeyi kayıt edelim. Şimdi debugger'ı kapatalım. Kaydettiğimiz, düzenlediğimiz yeni exe'yi yönetici olarak çalıştıralım. Ve gördüğünüz gibi program artık herhangi bir anahtar istemedi ve açıldı. Artık kullanıcı adı ve şifre ile programı tam sürüm bir şekilde kullanabiliriz. Şimdi ikinci kısma geçelim ve kullanıcı adı ve parola bölümünü analiz edelim. Şimdi bu ekranda herhangi bir kullanıcı adı ve parola girdiğimizde hatalı giriş, lütfen geçerli kullanıcı adı ve şifreyi girin hata mesajını gösteriyor. Şimdi tekrar ve dnspy debugger'ı yönetici olarak çalıştıralım.
Sonrasında tekrar dosya aç diyelim. Ve en son kaydettiğimiz, düzenlediğimiz exe'yi açalım. Ve ardından entry point'e yani giriş noktasına gitmek amacıyla yine main'e tıklayalım. Tekrardan form main mdi'ye tıklayalım. Yine sol taraftan form main mdi'yi açalım. Şimdi aşağı doğru inelim ve login form bölümünü bulalım. Şimdi buradaki form login fonksiyonuna tıklayalım. Burada login form bölümü yükleniyor. Burada programı açtığımızda bizden istenilen kullanıcı adı ve parola bölümlerini temsil eden satırlar var. Buradaki text username ve text password bizden istediği kullanıcı adı ve parola bölümlerini temsil eden satırlardır. Burada kullanıcı adı ve parolayı aldıktan sonra bu 105. satırda veri tabanına bağlanmak için SQL sorgusu oluşturuyor. Ayrıca 100. satırda parola encrypt ediliyor. Yani şifrelenip veri tabanına kayıt ediliyor. Şimdi önce girilen parolayı görüntülemek amacıyla bu satıra bir breakpoint ekleyelim. Çünkü bu satırda bir karşılaştırma yapılıyor. Şimdi bu satıra sağ tıklayalım ve yöntem düzenle C# diyelim. Şimdi veri tabanından gelen şifreyi görmek amacıyla bu bölümü kopyalayalım ve buraya yeni bir satır açıp yapıştıralım. Sonra eşittir diyelim. Ve şifreyi göstermesi amacıyla bu kısmı kopyalayalım. Noktalı virgülle bitirelim. Sonra derle diyelim. Ayrıca formdaki girilen şifre bölümünü yok saymak için buraya sağ tıklayıp yöntem düzenle diyoruz yine. Ve buradaki password bölümünü silelim. Ve derle diyelim. Şimdi değişiklikleri bu haliyle kayıt edelim. Buna da 2 diyelim. Debugger'ı kapatalım. Ve düzenlediğimiz son halini açalım. Şimdi burada form bölümünde kullanıcı adı bölümüne hangi kullanıcı adını girersek bize o kullanıcı adına ait parolayı gösterecek. Şimdi önce test kullanıcı adına test
parola girelim ve login diyelim. Şimdi admin deneyelim. Ve admin diyelim. Login diyelim. Gördüğünüz gibi admin isimli bir kullanıcı veri tabanında kayıtlı olduğu için bize admin isimli kullanıcıya ait şifreyi kullanıcı adı bölümünde gösterdi. Çünkü bu şekilde düzenleme yapmıştık. Şimdi bu parolayı kopyalayalım. Bu parola ile giriş yapamayız. Çünkü form alanına girilen parola şifrelenip doğrulama işlemi yapılıyor. Şimdi programın debugger ekranında bu yaptığı şifrelemeyi ayrıca kaldıralım. Tekrar debugger'ı yönetici olarak çalıştıralım. Ve en son düzenlediğimiz dosyayı açalım. Entry Point'e gidelim. For Main MD'yi seçelim. Form Login fonksiyonuna gidelim. Sonra aşağı form bölümüne inelim. Bu satırda gördüğünüz gibi bir şifreleme yapılıyor. TXT password bölümü için. Bu satırdaki encrypt'e sağ tıklayıp yöntem düzenle C# seçelim. Bu satırdaki encrypt bölümünü kaldıralım. Ve derleyelim. Bu şekilde form bölümünde girilen parolayı encrypt etmesini iptal etmiş olduk. Şimdi bu yaptığımız yeni düzenlemeyi yeni bir isimle kayıt edelim. Ve kaydettiğimiz son exe'yi çalıştıralım. Kullanıcı adına admin, parola kısmına da daha önceden gördüğümüz parolayı yapıştıralım ve login diyelim. Gördüğünüz gibi programa giriş yaptık. Artık programı açtığımızda açılışta herhangi bir anahtar isteyen bölüm yok ve gerekli kullanıcı adı ve şifre ile giriş yapabiliyoruz. Bu şekilde reverse yöntemiyle programın kısıtlı tüm fonksiyonlarını açıp tam sürüm hale getirip süresiz kullanılabilecek şekilde düzenlemiş olduk. Konuyla ilgili sorularınızı açıklama kısmında bulunan e-posta adresine gönderebilirsiniz. Ayrıca bir sonraki derste hangi programların reverse ve analizinin yapılmasını istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Daha fazla paylaşım için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bu ders bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.